эфирге тыңдарман. Үтүке болохтун күндү биги истечер бит көрөчүлөр бит ымыйын керек эхете болбутнан истиң гардем оннотон бу кемге тыннах дорхон үлете сагаланна ыйбыт түмүктен эрер бүгүн биги бу айыр сезонга түмүктүр бийрибитин эхеги истегат. Микрофонга рүү болорун курдук ытаачылар Иван Тарасов, Марина Пермякова, пулка биги звукорежиссер бот Михаил Эверстав. Дорогие стеячилер, кюндюгара чулер, бигун бияха у студио тагар, рэдун тойгун ылбыт иен кэлле Святослав Эверстав. Кинеха бигун баяннан көмөлү хуюга, доголдуга, биги музыкамыт инекенти готовсап. Дэрэ, Святослав, үтөкэнэ? Үтөкэнэ. Үтөкэнэ. Дары чугаха. О курдуготтан биги бирибитин рэдтан сагалыбыт, бирген жак бастыкыры, кандыкырыны толороор олороону. Бастыгы ырым китенча тоосуллака саңа ырыга кыттыбыдырыбдан Дмитрий Бестинов мотивгар мына Надя Элина коганыга анал бардендерени ланитрех барын мхм мендик бар самый билди бидири болар болду бүтүн тогур бар болду мынади мхм терести хай Тарбынсан ирбин Ыйдан асрытыга тердеган Эйгин оустук таптырбин Сиккера тылсып сиен ағыған Сүрақ бермен жетінен барыгин Чағыл қайсас көкін санатты Дуғалын оғуя күтербин санатты Маңдай күйіргүн Истидун минерамдыларын, Эйгин олуздук таптырбин. Истиду сүрәм ниеттин, Тыптыластап нарынтыларбин. Саңак күнүн әрін кетен, Сорықтын ұтыйбат боларбин. Эйе қатапталым ырайын, Көрегей тойығыр тойоға, Энере баргина жолоқпу, Сағырға тақсы тәкеп сеғам, Түнті әне егін көрір бүйін. Жағыл қай сұлым танатты, Бұ әтерімін түн ақтылар бен күңілді, Әйе қатер деғам, Істейдің мен рамтыларын, Әйген олыз тұқтап Нарынтыларыбын Саңық күнін әрін кәтәң Сорық түн ұтыйбат боларыбын Так, Святослав, гитарын қол болмадық бұғалақ. Әне, тұядан көрек қайын әрі? Кәлі де? Оқты? Сәп жәрі Святослав, әуірісті бүгін бияға ғылжыттылыр ұр? Гитараға бәті бұл ауынюр, гитаран дұғы олла бі ғырғалары бүгін кеғе істек біт. Гитаран дұғын барың ұрықыр. Құл
болан жерде. Маан бар эте. Жер күндө ото бий бий бир гөлөлү болору бут. Маны болачы. Ол кодоготон этергелди эт коластарынан бийги кылжыттар бутылдар. Бүгүн була Святослав ве гитара лах кален. Олорор. Инекенди. Да, гитара вот чук-чук альде. Сэмджер, и кто-то ничего он тосулака. Был бедняк сангары это, да? Такой кто-то ничего тосулака. Эй, тосулака. Брате, боре так сюда. Оля, которые он тостин из истин халым были. Боре лох так кударатта. Ол бедин ке мир лох, а мне бельвит рыболар булади. Боре не лох, это устойны джанган лырбухалага. Ди, если гитара на ну булана, которые аражига ген Орбагай, кельбекка хупит ирек от гудюн. Китенча меха восьмбуре и китенча тютслака. Будем аптердартан. Аптердартан. Охан уллана фейвиктер канул шестеннер аллларде ксюгер. Улар аллардан хвилян стемен меха берингемен алл будем. На лия тарбукина. Хурьян бейбітет ұлларын. Автордың көрді аламамын, хурьян ұламбарамын. Өр бай лавақа жүйтім. Лавақа жүйтімді студиянлар бұстырғамынды кіпенінінің ұнан. Ем Алихан, оғаны мен ұнан бербеді. Оғанын фонограмматын ұнан күрдігі ұнан ұлды жүйтім. Онтан алғасқа дейі күрдікті. Кемір аңырыға күдің дейі ұнан дейі зайбістен Кенеры хуруярда. Кенематы выгар. Мен те автор дырын чөдік чолқой білбәт әтем. Эти бірге өріне жан олата студенты жан хуру? Бірке мұға студенты айтық бітті. Ән қан өрем кен? Мен бәйім физико-технический институт көрем бітім. Бәрде техник салаты кәр. Инженер бәрде техник дейін әтем. Оны ол ұлыр оғылар маңның білсағат ол кәмге? Тұқтар балыр әдем Ансамбулдар активистер енді оның активистер емей бұндық сылай тоқ бола шығытты бұқы тоғы ұрын істен ем бір қағым бар көрсі ғойын тоқты ұрын егіндік о кемдерге елді өтір қалар онтан ұла елден ұлам онтан маңық тахарыққа қайыққа жа ол конкурсқа күттіққа енден әйіға кемірі денек сананы келдер біде дұу бітер олық әнің бағын әтәу Инвокага тохра келбипите, мене тохра келбипите, тохра нада дэ келбипите. Оно улану ванны биранга болу сурук тагат. Сангарыга кастинг билдерилдер. Касыра мэхава тэлю гюн, ванна улана кыттаган дэн. Кыттан көлі хавары биттен бұл бұды. Онна заявка верем ба молықтамдан мистақ бітті. Заявка верем омдан бейвен, онтон сайты айын ортото деке бұғылағад. Онтон көхін бұллана телефонлық бұд тоғары дейбіттіра. Ara hasadı bir gün telefon tayhata görücü. Telefon tayhata onunla kan kastinge gel at dem oldu. Sistem takay ki kastinge ona remix demlinge toka kastinge onunla buldu. Klubka. Klubka buldu. Bu ne ki gitti onunla da tanga sep seminal komunan gitar alak temin onunla mı dedi. Астың дендер, тоқтағы бітіреді. Бастыға да сол шайынды күдіп оламын. Өткенден бастан дейінгі оны фонограмма тұғы гитарынан толы бұдымды бұрыны? Аға, фонограмма, ол пианинанын ұры фонограмман барды. Оны бір дискі, оның дискіні қантыныр бұлық бұнына да енде өгілді. Басы соғатшы ол оған өте өте еді ол тұқы кастыңғы тияғынағы енде ө Біле сұлыс болан ұғынында. Сұлыс табу бататын ұсын. Отшыларға саңа арығыны кей барты көрірді де. Лұқамай күннен көдіқтен де өкірді біле үді конкурс. Наға кәті хилақ болар әді әлбәқ байы ұрығы дейдіңден тақсы бұта. Святослав, әне ұстанан құлығыра ұстудиян сұлларға ұлауы той бұд. Бұ екетігінші сұлларға ұстудиян ауыт ұтчат бұрыта егін білер. Сәргәлі ақ ол сайдарғар әлбәқті мен еліме көсен тұрарды ақпын. Бұ әді ұсқолау өне әдіңгін ән қанына ұлғыр әтін дұу. Қанына мен жарықтан бұтын да. Атан школа дәққа бе клуб деревіне егер клубқа бәған оғылыр күттадарды әңгін ады классик табын күтті қылағанникмін күтті ұлғыр әді бітін. Алексей Федотов онына Игнатиев Андрей болуын бұтын арманды көудіруған ұдячы бұд. Оны клубқа бір әпекелі қоммадыр әді бітін.
Кюрехи конкурсом не можем было найти, а каждый сев ла адресастин конкурс как это уйдем. Не со школа уйдем ходя. Икте хинче бирил лахар как это уйдем. Школа ходжан. Школа уйдем ходжан. А, энке бейгинди? Энке бейбин бей. Кебей ханга? Кукуй нелиге. А, он тут олжар пут студенты олжар вакан харвой ансамбль адресастин варте якуине, он на тартакин волгалазер на день руководитель латвит. Он кини жарк тирете бегине. Ти хис курстан, хис тер дискурс кере барате. Чага яким жарк там птигине. Ер жарк там мада. Ну нан хлу жарк тен хуате бег. Барате бег тирете. Эсер стихайн блин канек рентолорогане. Мен буллана бу земляктерим мукучлар. Александр Кычкин толорогана Рустам Иванов матибгар. Эн соккана денерен лани нерекмар. Надар хонга Святослав Эвристо бүгүн бияка келдиңдер. Святослав. Алыш жүгей истиң ыралары. Олох лирика. Эдер сас. Эки тенчаларда студенттер олох билер коластара болохта хатбакта. Святослав ыраларын стиптер. Святослав төл багырылаханы. Мен бу ылдыр репертуар гарди хабылды. Утан мен репертуар бар агаях негине. Алог агаях. Бес дедах мен бугал гаавасын булды. Атан атагылдырка боростой атан атын боростой деп мен именно механа бут. А механа бут ралара де така бесрени ылыбын так. Жонор атын ылыбын ба. А көннөрүм аннык. Аха. Репертуарын остон колобу. Аркадийлик септе болду ун колобур. Мен балдан репертуар тартында болдум. Мен мен бевер.
репертуарын остан хенілдейбін. Эте ардах ырыны, ардағы Аркадий Алексеевкен өтчөте конкурскі тоғыр бұдыңды? Не саңарыға тоқ тенеді. Бұл ұрыққыны саңалы ден. На, хөрбетен тұлыр ұқтағаты. Ага, хөрбетен тұлыр ұқтағаты бейді. Оның ол Аркадий Алексеев репертуарын ардаққа денірін тұлыр бұды. Ол кәндеттен әті үш саңа жылылағы енден болып тұрып ұқылағады де. Ол енден үккері тоқтағады. Төймәқтағы. Үкке төймәқтағады. Бейрі бәң тұлыр бұтырын, әті бәң тұлыр ұнал ұрқыны саңалы деп күндік үрені. Пен ұғындық олар бұқылағады де өтті. Аға жылылары. Қас үйе бұғы Хинкета хилек мана хилек похлагат э. А тиар дака мин коловор бем ханам нада влуд тиан ивун ити ира олусел бахте арадя колбанар онна кадра джон хублен ити толоруну истер. Аноттон афтер бете ейха хахан нивте сенавул бирбите дохт. Хва Аркадий Михайлович. Аркадий Михайлович михаво сенан дохтир. Дохтин атан бри Кәлуат дейін кері тұқтың мегіннен. Семәлір. Ахемәлір. Үлдір әрігін адан ұлла баққын дейін нәр әмәлір, әмәлір тұқтақ болады. Жарықтамақын дейді. Жарықтамақын дейді. А, кені айар бөлі ғоры мен ғыстыруғы ғын жағын бәтті? Бәді жағы жүбідім. Бұтта бейді жағы жүбідім. Неден мегін тұқ семәлір. Лирерин кахлвакын мене жан дейгут. А ол ата исанаган ураңын биле жартамакын өлебекенде. Атам ол ыреден сүрүн жыргын бодак бала бир үтүн алган көрдөк кана. Бәйме тус бүлөрөк кана стак дей болган ди. Медонду кундугун дигинен бәйм сирак беттен мен алын хым бары уна. Чейне биле демен ол хөрөгөм хокт. Ну чылы тахав возможность барын тохма бун дегенде болар хэ. Искер багырган эрэри. А, искер багырган но таспарды хок дегенде. Дигер до отороттон кыжык бу хим бир артист болар, жоңго биле биллер болар. Үле үле буллар. Ага. Сырлак үле буллар. Сырлак үле болар. Хорог жон биле ханыр батта 1 метр аналарлы, налылы жаллар үчө байден курдук. О, ну бу батан. Бринге рыхтарга да кордок бахтык ким ал бахтык үлдир хочунан бахтык ким ол биллер биллер сиди хилах болот дина сабжер би блинкл гастотолга барды бодон тон салгы поэт бүгүн бия хасит аслаф айрысты пол жытыр эфирге тынадырган тынадырган Тына дұрғаны көресте олырығыт, бүгін бейхыл студиудығыр Светослав Әбірістеп, ғылжыттыр, екі рәтіне хетті бет, білген болағына бұл екі үстіхім әкпетігер, үс үріні істеті әкпет. Дәрі білген үс үріні кере қайын? Үрін, аға, аптардыра. Үрін, аптыра, Павел Теретюковтен ұртты қалымалар. Бір Василийден ой бар, ол күні бұрыны толырық күнаны ден. Толоран, деме, ревота ата басты ревота толоран албар ден боми, ан албар два ден болур бул. Эмен албар. Атен мен албар ден, атен тох бул барак бул, атен автор кандай апитнен ан албар ден болурдан, Павел Третьяков толгар мотивгар. Канна барыгын мен билбеппин, дил болан Ханым эйген көрсөм бүйін Күн етіні сарсырдам Туман ақсайын екен Келер күн дон бұя күрсөм бүйін Анымдың эйген бұлан Еребіні сүрәқмәр ұран Осты батап тау Сана бір тая, күн отын күрдіксі жая
Светослава Юристеп, Аналбар. Ики Саналбар. Севдере, дячи, бегелей, тетим нях ирыны игиттивит. Хотя тетики, саскы, дехаин, эдердирчи, мняхти. Толлар лунна бы ирыя, хотя аныгы баянынны гитара доғылынны дехаин бұлади. Светослав, хулауратя музыкан, әлбақ табарыстардақын, олар бұстыргатын өтелях, өлігет, бөккөп түреп олар, еген. Бұл ұлыргар, тойыргар, еген, бұл доғыттырын еға төхөсі бәне аманы берәлдері, онында ұсынан Светослав ұлығын әтті, маңды қырылары толыруын әтті, еген дейін, сен маман берәлдерді? Biletten edildir, biletten epetler diye gittik ha. Halo, ilgim var ne kadar ilgim ne kadar hep ben ana kinder uhlan toktan bir la tak bu varın ilgi, tirin ilgi diye kahandan onu toktan vata kalır. Beğer olata erneler bula. Ben gınık takın. Ha, tüm kinder toktu hata vata, atakta da du toktu, atakta da hata vata diye gittik. Ben orada bulkanır, hop hop diye gittik. А ты меня не хпорно говорить? А то бо то как это в этот день мусустер были конкурска. Балерин это да? Был. Балерин. Балерин это. То был гыбул бастыкыга бул батай киске. Бастыкыга. Бастыкыга бул. Ам бастык мусустер день. Ам бастык это в этот день. Ам бастык это. Да хотя хотя и не. Ам бастык это. Когда хотя. То конкурса его сана. Эми то худук. Ағанырын конкурс болыры хүйде біттірі. Аял керілден күнделден конкурс болыры хүйінна. Кыттан көрбәп біттеген болды. Қаддақ туфуға ден көрі инстаграмға видеоны дүрі хүйін. Видеоны там бұранғын текеді хаған дейі бұды. Талалар да табы. Бәлір талалар да табы. Бүй күн оларды бұталаны кірем істе бін. Инстаграмға. Инстаграмға. Антон, он бирема аста, тен ровна. Да, конкурска кетуки келег. Кетбикет, сүймед, да, касар кетит, тен сүймеден енге дигиталлун негет индиев кет. Антон, го ми алгас кевде ду. Тумен буан хабден, кикира хабу пато конкурска. Таха жихта баран кетте хадем булла. Осан конкурс ту бирери, энаам. О, халорити мусустар конкурска, эльбак пайны. Бәйбәрілім бұтым қолын мен әп. Әлбәқпай артистары дұғытта, жұны күтті кей көрін әлбәқпайға өрінер әбін. Алты ғанғын ге? Алты ған, аға. Оны программатын түрігіне, мастер-класстар. Аға, әлбәқпай мастер. Барты түрген-түрген байдық. Түрген-түрген байдық, барты ұлымыны бірейме жаты программа кен бәң наставникін кітті қолы өреме жарықтынан ол барты бейін неделі егер барты болдықта қолы. Ағайық құны кейгер. Наставникін кім әте ене? Санита әйті мені. Әйде. Сонна. Атын, Марина, қолы өре тұқтен бар бұл батты. Бәдем, қолы өре бүтәйік осыны конкурстары аранжировканың, фонограмманың бару конкурстары олық көлін бейдей әбі болады жүр. چه نده بودن؟ چرا یه گذاشتی یه گذاشتی؟ این سنام بله. وو می سنام دیم بود باتر. هپ خلورا جوریگه دی کیرن ولاد دخانه برات کاتر برات بیر خالو کرد بله. آن دکتر دکه جو تاگنده یه نام تاگنده. اتن بهی که دوتر نه اتیلن مکنچیفسکی دیان خلور بیت کیتارند کیرن ولاد افتاد خلور. آها خلورا ولون نک بدر دو خللا بدر گی. کنی دو خللا نلاد افتاد. بهی ولدان خلور پیکر ده موسیقی نخلو با من بیت ولاد اخبت. ولاد اخبت. Он им бир, доволдур ке яка им бир усту хаос болар ба обла дигине. Кине колу музыканда ке яка им бир билер була. Дирителген трехина. Дирителген трехина. Эм була халуре, бен гитаранын олог оғырда кеттан лыгым була. Тадже бу студиян хаскеттан, эбба хрыны, кэнсетдерген хорогор бу гитаранын таққан толорогу неме кандары көр бүтті ақпын. Ану ланы, осынан тыңнақ бөліктері ең кетті лан көр бүрінді. Мен бәм бағанам де, олық мұндық, олықан бағанам бұдады, бағанам, ғордақ бетті мұндық тұрнақ дұғылынан ұлан ойнүйір, кейеқа ұнырық, олық, олығын кейеқа мұны кейдер.
Бұдан. Тем музыка обычно колонка тартыха тар мен тыңнак музыка ондан уладык буна мен өсө буна күйүрөн өсөлөхүм бар. Эрчимирен өсө ырың такар курдук те. Ондога жин колостара дегенен бу жина тыңнады го гора такара бит. Мен ал очоп чүбү билдим. Ата Герасим Павлов консерер кытып тун батта. Оно ага. А ондан о гобайты. Ки дуглыны сыныры кыт цена он тоде. Ага. Ага. Зрительдер кытта көрөчүлөр кытта ки бундан мен себестэ ходу на атом бай атмосфера. Бираз звук үчө бай да на. Леонид Васильевич подтади. Леонид Васильевич кине звугун решетен опыт он алок. Лүнкүл. Ага, лүнкүл. Леонид Васильевич. Леонид Васильевич. Прас музыка, звук колокки или растут пани. Пика, а вы меня не говорите, что я ходил раз. А много раз звук это холодно. А Леонид Васильевич, мой сеющий, это когда раз музыка, когда лан корелиги пикино лата девять. А то звукорежиссер там... А ну-ка, мне тут улыбтах, долгултан. Мне тут улыбтах. То так, то он не день, и ты как бы полахпана, то бы, блин, то краток... Бар хекрете хым гынан бар, бу май-май гыдин хүнде шо ырына аяр кихи бар. Ол кине бума хурулла хаджар, ол ондан бир блюз ырыны ылла бүкін. Запихин истивит. Ол бұла тыннақ толыру өте, тыннақ доғылынан. Ага, онда Сюдян сухой будем. Дорогой дугал. Ага. Она и там, кем ей будет была? Эмбиль Беданда. Ага, у которого тон, а ты уже тут такой лысый. Он говорит, Святослав тебе это ты дело. Святослав был блин лырортатан. Аллогатан, аллогатан, не надо. Так это говорит, у стулары эти альбомы, он эти блюз кельдеры мин рахта ради, который тут дром был один. Сами Сюдян, а говорят им, он Святослав где-то как-то так колоста в днях. Арылдыра бит онна тыңнады гогога эседе күшке өлөйт агана рахата ала атын карак бутнан кугак бутнан истеп деп калак тип. Чөп бай дигине. Тыңнады гогога. А сеп жерем. Ага, сеп жерем блин булана ыры исте кайын. Бу де халгы бир истека Василий Матывыгар. Онна Семен Капитонов тылдыргар карыста тапталган энери. Жар гитаранын истеха энери. Сюрагин, сюмадин.
анда хаз бирди хатынчан ченгидин үйесас тухари хариста догором таптангин ологун иртибатарги Эдерсас, Эрике Асимери, Эдерсас, Эрике Асимери. Святослав, я говорю, что бүгін бейхе, ты надо хуанга гылжытыр, беге бесерені бүгін істеттәхпет. Ага, ну тұн бүгін түміктүр үрібітін ұллатан кәбі хе қайын, ұлжып бұтығар. Ол көті көті бейс тәчілі бет үрін той көхіддән, ел сөйлән, істәлдер. Білген бұа илқа жа, аңа жа көғырыр, сіменер, кемігер. Үзге айлқа тақсар болуқтақ, маны гитарынан ұры тойы кәлбәқ болуқтақ, ұнаттын. Оны күді қанан кәбі қайын, онына үсі бір ұры тәсті қайын. Герасим Павлов, Джарахан Батыбгарна, Александр Постников, Сынды Стырлырыгар, Таптығын Денеріні бағынсыда яқынан ұлыр мүнейін көңілі. Да? Да, сіне қайын. Таптығын, таптығын, дірім ватта қарақтары, дүні күнән күні көрәрі, түркін сірді кейінім, айгыбын, қарасарым бам қастары, қайғақтақ қара бары бары, қамсы тұлар сүйбәккене. Слава Юристе, бегун бияха. Студия утерил джитата, ретун тойгун бэлэх тэта. Беги бу сезонга тимиктюр бири витин иттигит, көрдігіт, күнді доғаттараттон бу сезонга яханан үлләтлер. Беги музыканнар бұд, Накенти Готовцев, Егор Ефимов, звукорежиссер бұд, Михаил Эверстап, онна бу радио бирине, телевидняға анан, Ұғылан Тахарар бейі олаттар бұд, Айсан Винокуров, Богдан Егловская, Кенерге Мақтал. Әтенге саман сайны атарың? Әтенге болуын? Қасиоққа жері. Қасиоққа жері.